Os rhaid gwylio mi der caint stoch ábhar mar sin. Tas níl an scéal son idáil, okay? Nis ceart na hedáile áit atá te agus trim agus mar sin. Agus an lásá bhí buachaló go mo ag immert ag súgra mós cór an tíl en a cháirde agus tháinig gríthe agus do chuig an smúid san éir agus chuigrod ag an isteach in a húil agus thosnig sé cimmelt a húil mar sin agus níiad sé an rud a bhaint amachas an son thosnig sé gol agus é cuine chúla a bháthar é chuig sé má catóir agus stop ní dom féchid mé no agus ní ligad sé dé féchid so dhéon si iarach sort distracting íana bhar. So, dúirt sí fadó bhí buachal díreachas so leitsin a choníí an sá. Agus nuair a bhí sé agus chostig an buachal ag éiste léid. Agus dúirt sí nuair a bhí an buachal sin óg agus anna óg dá gurach aon den i ceistear cad bhhailta dhéanamh inis nuair a bheith tú fásta suas. Sé an freagra thug sé a gáí ná tá mé chun dul go dtí an áit ina méid mé bio go deo an áit nach bhfuil éon básáin. Agus bhí chostig ína gáir, is má an smína bheith sin. Ach, níor athraigh sé intin in éair. So agus na blianta dul thart agus é fás suas bin an rud a dúirt sé a gcónaí nuair a chuirigh an cheistear nuair a bheith mé fásta suas tá mé chun imeacht agus dul go dtí an áit ina méid mé óg a gcónaí an áit nach bhfuil éon bhásáin. Agus féara bhí sé 7 mbliana déag díos nó mar sin agus chuid sé chuig go bháthair bainteach a rís mar is gná is céalta agus dúirt sé léanach Tám sé ag imeachtain is dúirt sé. Agus dhíosa cin nach bhéadach sí intana tharú cartalóir dúirt sí, agus dúirt sí roinn bíadó agus cúpla píosa éadaigh agus dúirt sí leis nó airthirt dó féin, agus dúirt sí leis look imig leat agus má bhanach leat ach gealdum go dúici túir eis lá éigean chun cuairta chuirtarm. Din mé sin a bham gan dót, tus a grám a chrí agus mar sin, agus dunig sé leis. Agus níor bhíon rá eile ach a bheith ag siún. So de hiúil sé an lá ar fad, chodal sé a sciból éigen, an lá na dhéag sin, de hiúil sé a rís, agus an lá na dhéag sin, agus bhí sé imethe isteach in áit an níos nach raibh aon chur amach ag ortha. Ní raibh eithnig ar na daoine, de bhí blas na cointeag ag daoine bhí sé difriúil, gachrod ahra, bhí sé in áit an níos le go bhí a bhadal bhaile. Agus tréis cúpla lá siúlóid a tháinig sé go dtí cnúc a bhí anna ard ar fad. Agus bhí isige gannachar don suas ar an gannachsá chun lenúint ar roiig leis an tros. Agus suas an cnúc leis, agus thóg sé beidir há lá dul go dtí bar an chnic. Agus nuair tháinig sé go dtí bar an chnic, de chonig sé seanár le féasóg síos an sá. Agus bhí picige, agus bhí slúsadige, agus bhí barige, agus bhí sé tochailt agus chur cloch agus cré isteach sa bhara. Agus nuair chonig sé an bhuach lócht can heh go tus an sá. Agus ar san bhucha, tá mé ar chros, tá mé géirigh tír áil ina mé bio a gcónaí, ina mé óg a gcónaí. Well ar san seanár, seans go bhfuil sé fáite go. Conna son ar san bhucha, well ar san seanár, chuirigh mis an sá na blion dóhí. Tugad an slúsadum, an pícadum, agus an baradum, agus dúraglum a bheith tochailt. Agus na cloch agus an cré a thógad ó bhar an cnoic, síos go dtí bun an cnoic, go dtí go méid an cnúc agus an glán mar sort áit cothram le bhéal ar fad. Agus ní bhaid mé bás go dtí go méid an job sin déanta go. Agus má an tusa lom, beag tusa bio go dtí go méid an job déanta go. Cén ar a thógad séir san bhucha, cíad blian ar a liad. Ní ar san bhucha le smíó méir. So, déad ar béile a céile chuúdar a colla, agus ar maidin ar san bhucha look, ná cíad blian tá sé sin tariscid mac golóir ach lena mé roiin. Carcolóir san seanár, be mé an sáir é cuma. Síos leis an taobhheile den cnúc, agus de lein sé roiid cúpla láile, agus sun tháinig sé go dtí cuil olahúr ar fad. Agus ní éadach sé dul timpeall, bhí sé chomór son, de bhí ar dul tríd an chuil seo. Agus bhí sé cúpla lá siú tríd an chuil seo, dorcha, dain séire, agus tréis cúpla lá chúla sé tua. Duine gan ag gearra aimime de stige lár na cuile, so chuig sé go dtí an glór, agus an son i lár na cuile bhí seanár, féasóg mór fadair, an son síos go dtí na bholag, agus bhí tua ina lábhaige, agus bhí sé gearra na grón. Stop sé nuair chuiligh sé an bhucha. Cáil tusa dul, cé tusa ar san bhucha, tá méid lorag an tír na mé bio gcónaí agus ná léon bás agus mar sin.
Well san seandanna, seanscoil sé fáite go, chun son san buachal. Well san seanar, chuireann som bliantó hin leis an túla seo. Agus dúraglum na crín go léir sa chuil seo a leaga. Agus dúraglum freisin nach bhain bás go dtí gomach gachéon crán geara agus gomach park in a sanáte bhfuil an chrílan is. Agus ní bhain mé bás go dtí go meisi sin dianta. Cén ad a hóca sé san buachal líad gáchéad blian. So, fan lum agus mar dú gáchéad blian. Sin taris go crísach má carcalór swinómer. Chod léadar ní sin, an bhadan ar giúnar san buachal look, Táncad lenúint roi seans go bhaid mé tariscint níos fearr áit ag an eile. Well san seanar tá scut go mimi an so tamalín eile más mar a tacht nes. Agus dá sé sláán leis agus thug sé 3 lá eile dul 3 do chuoin roi agus é bhadúigh chunig sé na sléite múra áda ag bun na spéir agus bhí sneachta na sléite seo. Agus dúirt leis féin ó le cúnamh dé jo mé an rudatá lorg gom sola sisigh mé na sléite sin. Réon chum a tháinig sé go dtí loch. Loch a bhí chomór son nach bhéadach sé fiú an taobhile den loch a eiscint. Agus nu a bhéon bhád na aon rud bhí ar siúl timpeall an loch ar fad. Agus tréis timpeall rá lá siúlóide tháinig sé ar seanar. Seanar crían na caite féasóg, sios go dtí na glúine, agus bhí an fearr seo ina heasamh ar bhrúch an locha. Agus taobh leis bhí lacha. Agus bhí cordín timpeall ar bhínáil an lachan, agus bhí an lacha ag ól an isce. Agus nuair chunig sí an buachal dúirte. Cátas a dul, óir sa buachal, tá an lorg an áit na mé bio go deo an áit nach bhfuil éon bhás ann. Seanscoil sé fáite go ar san seanar. Chun son ar san buachal, well ar san seanar, cuireadh mis an son na bliantó hin leis an lacha seo. Agus tá ar an lacha seo an tuisce go léir sa loch sin a ól go dtí go méid talamh trimán. Agus ní bhaid mé bás go dtí go meisi sin déanta. Agus má an tusa an son in éanachlum, ní bhaid tusa bás go dtí go meisi déanta. Cén ad a hóca sé ar a líad 300 blian ar san seanar. Ó gas sin tariscint anna bhaid ceann is fearr fuair mé go fóil. Swinómer chaisi an íthán ach ar maid dúirt sé look, tariscint anna bhaid ach caithne lenúint ar roiig. Carcalóir san fearr be mé an sá, más man a tacht ar nes. Lean sé roiig timpeall an locha agus an son bhí sé na sléite. Agus bhí ar bheith dul an éard agus bhí an aimseir ag rí fuair, nuair a bhéon bhia, nuair a bhéon daoine, nuair a bhéon bóthar ceart ná feith. Bhí sneachta agus siúc agus fuacht agus gré agus aimiste gach éon sais agus ní raibh na héadaí magadóir an échart an aimseir sin agus bhí sé ag rí anna fuair ar fad agus nuair a bhéon bhí a fách aige agus bhí sé in umar na heimiléise féin agus níor a bhí sé cadíonach sin, ceap sé go bhaidh sé bás an son ar an slíomh. Agus bhí an ghaigh séad agus an sneachta agus chuid sé i gcuineh an na carige bhí an son ag éirigh fochan áin agus pe rud a dhéann sé oimime a bhí ann, ní cloch ná carige bhí an éair agus de glan sé chuid den siúc agus den sneachta agus chunig sé gur seanna thoras a bhí ann. So de hóg sé cloch agus go bhuail sé ar an doras agus dan sé agus tréis tamil de bhaig sé an doras é choirí agus oscailí an doras. Agus bhí seanar in a heasamh ann agus féasóg síos bhí an talamh cappa uaitar sé sin agus an ghaigh sin. Ó lig isteach mé san bhuach tá mé préachta leis an bhuach. Ní féad le tacht isteach an son éair. Catú ligint isteach car hé gúiltú an son ar éonchom ar san fearr. Tá mé go lorg, tá mé go éirigh tíráil na mé bio go ní nach bhfuil éon bhás ná feith. Well ar san seanar tá sé fáite go ach ní cead go tacht isteach. Tá sé fáite go seaar san seanar. Cuireann som mé na céta blian ó hin agus ní bhaid mé bás go deo. Aon duine hagan isteach an sá tá saoil siarí a cochan sá ní bhaid siad bás, ní raibh siad a ríis, ní thuig géon bhróiteach ná feich ora. Sin an rud atá ar an go héal go léir lig isteach mé. Ní higann tú a dúirt sin má hagann tú isteach ní bheith cead go dul amach. Is cumann mar san bócha gá tar isteach mar sin agus do bhún sé an doras. Agus nuair a chána sé isteach bhí sé a chala olahúr, fallí múra áda agus shelfanna ón talamh go dtí an síláil. Agus na shelfanna lán is na mílte leabhar. Cad é seaar san bhuachal. Ó ar san seanar tá ólas an daman ar fad istigint na leabhar sin. Mathematic agus star agus litríocht agus Latin Gréigis tá sé go léir ann agus caitheann na héal ag léamh agus ag fód.
sin go húntaach an son chuidir amach agus bhí an spéirún, bhí sé geal gorum, gríanaigh tanmh, anmhethe, áhainst, íos éisce, léint, ca bhí seo? Agus sa bhar seo an bí atáhaing, na torthaíos, na crín, na héist, na hanmhethe, tír na nóg a bhí an daríre, bhí an buchail cósáasta, agus bhí an seanár sáasta, mar bhí sort compánach aige, cara aige, agus iad a caincle chéile, agus mar sin, bhí sé go húnta, agus gandát níor bhhiad an táimig sleanú hart. Agus tar éis tamil, ní ad a céch ó fadas a bhí sé, thosaigh an buchail ag smuoine bhar a bháthar. Oh gosh, the bravra and morale and war, Guillem Gabrals, the will on rather view and fight to go. Oh, Cadillacs, vicious mean of these moves, as to be on Shanar a fire, because Vashi grave sort Aharuterish Tachter, near she whole sauce, the vehicle, and slow under check, Qatar, can have go into sort, oh, as the book Thomas Mean, Vermava, her sire. But while I'm yeshkin, who the one else of a she boss, only feel that the notch organ, Tarkalors and Buchalak. Dweud sé níos measachs, bhí sé sort an ís le brí a gcónaí agus dúirt sé leis fear más na bhile I bhéadfá just seans an bháin thuirtam chun dul bhile, just bhile mhar éiscin agus tu mé rais díirech tréis sin. Agus san seanar seo ní lista go cé chó fadas atá an só. Cé bhéad blian atá am a hart, ní lista gomsa fiú. Ó caithú ligam tú mar san bócha ní féadlam. Agus de lein sé seo agus de deir san seanar leis. Look, he said, tá seans amháin go cearcalóir. Is féad le dul th neis ach éis go cuairmachlum. So thug sé amach sa chlós agus bhí capal úntach bán ann. Díoch suair sin capal sa scéal tír na nóg. Agus dúir sé is féad le dul th neis chun do bháthar éiscid, right? Ach caithú dul ar an gapal seo. Agus péród a dhéanamh tú ná tar nús den gapal. Mar má hagan tú a nús den gapal beag deire leat. Agus tar neisií sin sa chun beag ólas na slí go gapal. Cearcalóir smúcail gealam dit go dúcaigh mé th neis. So chuir sé clóc a múr in ard an gapal agus doscríadar an seanna thoras a rís. Agus an siúc agus an snacht agus an ré amach leis an gapal ach bhí an capal an bhar fad síos an cosán dain séireach Grí bon an tléve, roiig leis an son, agus háú ers an buch leis sin, fechan an loch in isi ge an tabal, ní ar chunas atá an seanár agus an lacha, agus nu a hána gurí ná rih an loch, nu a bhíon ionach parkin a crín, fallí, dína gobrins na parkin a féchant ar an duine seo ar an gapal, agus is ar éigen a hiic sé an chainte bhí aá, len sé roiig, agus é dul thar, Chnig sé cúpla cnáf ar an dálah agus dúirt sé seansgur bhí san cnáfa na lachan a bhí an son fad roiig le anir an chuil, ní ad bhfuil an chuil fósáin. Tháinig sé go dtí nach raibh an chuil a rís páircinna bóthar dul trí, dína gobar, tithe, teach amachchas na sibanéthe, tís tá mithe, ní ad a céhé blian, ní ad ag mó bháthar an na néachar, Tháinig sé go dtí nach raibh an cnúc, níor bhíon cnúc ann just bóthar dul tríd, agus fé dhearra Dehannig sé ó sort on os na cynnig agus an talar go raibh sé tacht gard an áit in ar tóga gé. Agus háidir isteachtaí an bailú beag seo, agus or dehannig sé an slíana raibh na sráidne le amach ach bhí na tithe difriúil ar fad, bhí na dtíine féchant ar agus háin sé go dtí náit na raibh an tiige fadó ach tiige le bhí ann, chuir sé ceistar na dtíine cáil agus denimnig sé a bháthar, ní is a bhuiine dúirt sé, ní is a bhuiine éanacht. Denimnig sé cúpla duine ní is a bhuiine dúirtar. Téir sús go dtí an rélig, béad go bheici túra dhéigen ar leachan son ní is bhuiine. So sús leis go dtí an rélig ar an gapal hiúil sé timppel ach ní a bhíon an vís aige go raibh sé na heilháda. So go chas sé ar neis agus thosa sé dáil sé an baile, agus díreach ar thaobh ar imime an bhaile do chunig sé capal agus bhí cart an a bhúr le ceire rá aimimeir, agus bhí an cart tar éis sló nuaisteach ón móthir isteach I díog a bhí ar thaobh an bhóthir, agus bhí a fearr an son agus bhí whipige agus bhí sé búil an chapel a géirigé an rud a hairint amach ach ní éach an capal an cart a hairint mar bhí sé chó tramson agus bhí an chart lán de seanna bhróga lethar. Ní céta na mílte péire agus é búil an chapel ach ní éach sé. An son chonig sé an buchail óg láidir seo tacht ar chapel das láidir bán stop the dúirte agus the stop an capel.
tar nós den capel agus túr cowarden, ó ní fégle tacht nós den gapel seo san buche. Ní féle tacht nós den gapel buche láidir mar tus agus ó nó níl cedagat, agus de rúg sé an múchel agus de hair sé nós den gapel. Agus díirk nuair a bhúil sé an talamh de bhra an buchel soir téam ag dul tríd. Agus de bhra sé an crecin ag éirí sean agus an grúigit cadú tarlós hí na géag é crib haha san fear agus ar gáil aig dúirt sé. Is mis an bás a dúirt sé. Agus tá mé a taréis mé céta bliana cahab a dúil timppel an dahan ag lorú tusa a dúirt sé. Agus a stig sa cart tá na seanna bhróg a galéir atá catú gom ó bheit siúl bóhar an dahan seo ag éirí tacht orta ach tá go gomis mar ní éilíon éon duine uail. Agus leis sin fuair an buchel bás. Hit a chorcaí an talamh, leistigh de cúpla secadéile ní ra bhán nach cnámha, agus leistigh de cúpla secadéile ní ra bhán nach mar bheith smúit agus lúthraigh, agus an bás ag gáir agus de chaisi a chlóca timppel agus a lein sé aig chun an chéad duine eile a áil. Agus leis sin tháinig pughíthe agus de héad sé an smúit an talamh, agus díreach ag an nóméid sin de hóg an bháthar an pís amach a súil an bhuachar agus dúirtí agus béidir gur cuid an smúid sin é sin atá fós a dul timppel an sá. Agus sin.